Norok o bag ni full video nainai bahai ma tongkha ba norok rwda rwngkha ba rwngya bujikha bujiya comment khai salaidi ano, tamni hinkhe norok ano amtwi hai khe saka hinkhe se ang bo sai mano je norokni doubt da tong, norok clear da wngkha wngya. Hinkhe ano comment khai sadi o bag ni video full video naimani pore hinkhe ang try khai phinai nokno kaham khai bujugwi tei kaisa video rwnani. So norok video naimani pore sadi boda bujikha bujiya. Haino hai lamsok phiro norok jotono no ani channel o kha khaio kaham no tongbaina hinwi norok ang bo kaham no tongo hinkhe naidi ang tini hinkhe tei kaisa bag ramnani bagwi twi phaikha hinkhe o jaga o hinkhe plastic wire kaisa no omo hinkhe tai hinkhe alada mane khengjak tongo ta omo hinkhe kwtal hinkhe o jaga ni no rapnai ang nokno rabwi phunuknai hinkhe scale bai suo ang hinkhe to hinkhe norok ano thangnai video rogo comment khaio bujikhe bujikha bujiya khe bujiya hinwi hinkhe ang belai no mane tongthogo nokni comment rok nukha hinkhe. So norok bujikhe bujikha, bujiya khe bujiya comment khai sadi. Ang nokno thangwi phwrwngwi maya phano mobile twi phano phwrwngwi tongo. Hinkhe norok jodi ani oro swrwngwi success wngkha hinkhe ang belai no khuchi wngo. Hinkhe nai naidi ang tabuk wngkha hinkhe ranani nai tongo scale bai, norok bo scale bai no rawi nadi. Eko charta wngkha. Ang hinkhe to scale bai raina o, norok bo scale bai raina di. Eko ang haikhe suo yang tei ek, yang tei hinkhe dui, tin, char, pas, pasta wngkha tabuk hinkhe. Yang tei rwkhe soita wngsinai, soita, yang tei rwkhe satta, sare sat, sare sat feet khe rasoina o ta ang. Hinkhe o plastic wire no rawi nanai ang omswk jora khe, hinkhe yango khulukha hinkhe bebak no kwrwgwi thangnai se hinwi ang khulukliya, tamni hinkhe ang o jaga naiya, ani taibo tongo khulukjak, haini bagwi omono nokno just phunuknani bagwi se o jaga o phunugwi tongo ta ang. Hinkhe ani tai kaisa mohai pink colour sukrukjak tongo, ordek rapjak ah jagani nanai, hinkhe oroni kisa nanai, haini bagwi ang oroni buduk khulukliya ta. Hinkhe ang tabuk rainanai, naitongdi, tabuk hinkhe tei scale nangliya. O je thaichungo rajak kwrwi da, ah rajakni buchuk bai oroni buchukno nawi homan khlainai rakha hinkhe no paikha. O waisa puila simi scale bai raina kha hinkhe nungo ta. Hinkhe aboni pore kho homan khainai, rainai sinai oro ang. Hinkhe tabuk omtwi haikhe mang ang kwbangma rawi nanai, naitongdi nokno phunukgano rabaiwi. Hinkhe ang kwbangma rawi nakha, ani jeswk nangswk amswkno nakha ta, hinkhe tabuk ang rapnai. Naitongdi buchuk bai buchukno swkang homan ma khainai, omo to jara kwtal rok khe saimanya na, but kwcham rok hwnkhe to saimannai. Hinkhe homan khlainai middle o, hinkhe haikhe thebwi nakha ta. Hinkhe tei kaisa no bo same amo hai khe nanai, tamni hinkha hinkhe duita o khe ma rabo ta. Eko nai naidi buchuk bai buchuk swkang homan khaina o, hinkhe middle o hinkhe thebwi nao eko. Amtwi haikhe thebwi nao do. Hinkhe omo hinkhe left side, omo hinkhe right side. O left side no hinkhe kisa muthubwi nanai, right side no kisa phuwagwi nai, o left side ni sakatwi dawi. Hinkhe yang hinkhe milip, omo hinkhe milip ya do, omo hinkhe milip. Yo milip ya no sakatwi se rohornai. Hinkhe yang ni no bo kaisa milip ya tongo, kuthuk gwnang ta, wire kuthuk gwnang, abono o je thaichungo romwi tongmani left side ni abono buthuk khlainai, aboni bisingtwi dawi nai soton sinai tei ko. Hinkhe no wngwi thangkha. Nai naidi belai no easy, belai no kwlai, design naithok naithok khe rabwi mankha hinkhe belai no naithogo. Omo hai design to motamoti bui rap baio, omo tei hai hinkhe to belai no easy. Hinkhe omoni side te bo naithok naithok design tongo. Hinkhe omo ang thangnai omo tei hai design no video rwmani baksa kisa kuna rogo manya wngwi tongkha hinwi sao. Hinkhe haini bagwi tei waisa video twi phaimani mo nai naidi ko thebwi nakha tabuk duita middle o thebwi nakha ta. Hinkhe yang khe left side no khe sob somoi no buthuk khaima tono do mane phuwak khaiya ta, hinkhe right side no hinkhe phuwagwi nai, hinkhe dawi rwo, hinkhe o je kuthuk no hinkhe saka tisao, yang ni kuthuk gwnang omono hinkha hinkhe o milip no ya ta kuthuk gwnang, wire kuthuk gwnang no yang twi dawi rohoro, hinkhe no wngsinai nai naidi. Belai no easy, age chwng khajuri bwlai rokni, naikra bwlai rokni chwrai phuru rabwi gori rok swnamwi nalaimani, abo twi haino omo bo hinkhe tai kaisa nokno phunugwi rwi suwano. Eko swkang homan khlainai, buchuk bai buchuk homan khlai, middle, eko omo hinkhe middle, wire ni middle ta, hinkhe tai kaisa nangonai. Tai kaisa wire eko homan khlai nanai, mono bo swkang buchuk bai buchuk homan khlaio, pore hinkhe eko boni mo khe middle ni. Wire ni middle, omo hwnkha hinkhe, yang khe left side ni, omo khe right side ni, right side ni no left side ni saka twi rwo. Eko mono tisawi rohorwi, omono hinkhe o jaga left side ni thaichungo romwi tongmani, aboni bisingtwi dawi nai soton kha hinkhe no srapsa wngwi thango ta. Eko. Khe tabuk ang mohai khe mang ram bai gwnai nongno phunukgano kha khaio norok mohai khe ramnani rwngkhana hwnwi. Khe tabuk hinkhe ang kwbangma rabwi nakha. Tabuk ang nokno jora rwnani phunuknai. Omo hai khe to rabwi nanani rwngo, hinkhe omo bai omono bahai khe jora rwnai abo phunuknai naitongdi. Khe o kwnwino ang tabuk jora rwi phunukgano, nai naidi tight khlai nanai kisa, hinkhe yang ni no nai naidi do, yang left side ni no, mo khe left side ni, mo khe right side ni ta. Norok to nugwi sai mano bobo left bobo right, hinkhe left side ni ayang right side phaising thangwi tongmani sakani no nogo, hinkhe yang right side ni bo left side phaising thangwi tongmani sakani no nogo, kaham khe nai nai norok. Hinkhe tabuk omono hinkhe yang twi khe dului twi phainai. Khe thaising no kongsa kwrwi da je left side ni abo, abono saka twi rohorwi yang right side ni o kaisa tongmani, tabuk hinkhe kaisa kaisa no do. Puila raphuru hinkhe duita duita wngo ta. Khe tabuk eko bising twi ta wngnai kisa loose khainai soton di hinkhe belai tight wngwi thango. Khe tabuk hinkhe yang tola o hinkhe cross wngwi tongya da wire bai wire, abono haikhe philainai rap di ta. Haikhe philainai o cross wngwi tongmani no tabuk yang left side ni no swkang thebwi nadi. Go right side ni no hinkhe o left side ni saka twi haikhe dului mano saka twi sai yang ni no hinkhe bising twi dawi nai kisa loose khai kha hinkhe belai tight wngo do, loose khainai soton kha hinkhe ta. Khe norok bo swkang loose khai di, aboni pore hinkhe sotonwi ridi hinkhe belai tight wngo eko. Khe tabuk hinkhe duita jora rwkha, hinkhe tinta jora rwphuru hinkhe same wngwlak, ang nokno tinta bo jora rwi phunuknai. Tabuk tei kaisa rapjak wire ma nanai, omo bai join khainani. Hinkhe tabuk wngkha hinkhe jeskhe phano nadi, haikhe phano nadi, haikhe phano nadi, jeste phano rawi mano, but tolani ma nanai do tabuk hinkhe o sakani ma naya, tolani, o tolani no nawi nai, haikhe thepdi, left side ni no hinkhe sob somoi thebo, right side ni no hinkhe se left side ni saka twi rabo ta. Hinkhe omo khe right side ni yang saka wng tongmani omono nawi yang twi haikhe rwi. O left side ni o tongmani omono saka tisa rohoro, hinkhe o right side ni no hinkhe o left side ni thaisingo thepmani yaboni kwchar twi dawi nai soton di. Kisa loose khainai soton pikha hinkhe no chwrapsa wngwi thango ta, ko loose khai soton kha hinkhe no chwrapsa wngwi thango. Nai nai di ko. Hinkhe tabuk hinkhe omo omo cross wngwi tongkha do, hinkhe cross bai cross no ma rapnai. Bag rapnani niyom no wngkha cross bai cross no simi rapnani, tei kunu ya. Khe left side ni no thebukha, right side ni no left side ni saka twi rwui tisaui rohorkha. Khe tabuk bising twi dawi nai soton kha hinkhe no oro bo wngwi thangsinai ta. Kunu uananani nangya bag rapnani jaga o kunu mane bokhorok himjaknai aswk kebo kwrwi do. Tamni hinkhe cross bai cross no simi se rabwi thangjaknai. Hinkhe omo bo cross wngwi tongo. Hinkhe left side ni no thebwi right side ni no hinkhe saka twi ma thebunai. Same no saka twi se rohordi. Mane rapnani design hinkhe same no jora rok rwna phuru simi kisa norok kwtal rok hinkhe problem wngnai ta. Hinkhe jara rwngjak rok hinkhe design ni bagwi simi hinkhe borokni to kunu problem wnglak. Abo hinkhe to same no design hinkhe to tolani jephuru chwng bag tola ha o beramani o je bag tola abo to same kheno rabo saka talang phuru simi se design bomtwi hai khainai, bomtwi hai khe mane rapnai abo naiwi nai thango ta. Khe tabuk khe naidi oro ta kaisa jotono tola o ma rwnai, join rwnai. Wngkha yang saka thangwi tongmani obono nawi nai. O left side ni no khe to thebwi nakha, right side ni no khe saka twi nakha. Left side mane left side ni yak ta. Left side ni yago je wire tongo, a wire no ma thebo ta swkang. Right side ni o tongmani no hinkhe saka twi rwui bising twi dakha hinkhe no tabuk soton khe tight wngwi thango. Khe tabuk khe mo bebak cross cross wngnai, omo bai omo rabwi paikha hinkhe sakani cross wngphio nai do. Naitongdi ang nokno phunuknani try khaio, clear khaino naidi norok, clear khai bujidi kokno, bujiya hwnkhe ano comment khai saphidi, ang nokni bagwi try khainai ta kwtal kwtal teibo design rok tuphainani ba bujiya hinkhe omo hai design phano taisa tuphainani try khainai. Nijini bagwi phano ba phalnani bagwi phano jesni bagwi phano swrwngwi naimankha hinkhe chao, rwngkha hinkhe to phalnani ya phano nijini bagwi phano rabwi naimano haiya diba na? Khe tabuk motwi hai to choliwi tongo, hinkhe taisa long lasting, omo hinkhe to plastic wire ni bag hinkhe to nosto bo wngya, suwi nakha hinkhe chwng moila rok nangkhe bo amswk moila rok bo no se nangya. Ko nai naidi tabuk khe yang twi rabunai. Oro bo cross wngwi tongo, left side ni no thebwi right side ni no left side ni saka twi rwkha. Tak saka twi tisai rohornai. Khe omono khe bini bising twi dai sinai ta. Belai no easy. Tamoni hinkhe norok puila puila swrwng dorobo hinkhe se mobile twi ba haiya diba na? Bwskang bwskang face to face bo salai manlaiya hinkhe ba norok bo hachal hachal ni borok rok video naio. Hinkhe jodi norok bag rok swrwngna muchungya ba emergency ba nangwi tongkha bag rok nana muchungo hinkhe ang bai contact khai mano. Ang bag bo sell khaio ta, hinkhe norok bag rok nangwi tongkha hinkhe contact khaidi. Swrwngna muchungkha hinkhe to video naino swrwngdi, ar jodi video nai phano bujiya wngwi tongkha hinkhe taisa video rwphinai norok ano comment khai sadi ta. Norok video naiwi nai success wngkha, rabwi mankha hinkhe comment khai sadi, ar success wngya phano comment khai sadi, ang try khainai tei video rinai nongno success khainani bagwi. Khe tabuk hwnkha hinkhe o tolani, o tolani bo mang rabwi thangnai do. Ayang twi philkha hinkhe ayang sakani o kwlainai ta, haiphano nwng jephuru roma aphuru khe tolani o no. Tamo hwnkhe ang ata rabwi najak, omo hwnkhe to purse se, pasta purse. Khe lokmani hwnkha hinkhe teibo loknai. Khe lok rwnani bagwi duita duita khe rabwi nang nangya, ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, o atta hwnkhe oko pasta. Bwswk tornai torya, hwnkhe loknai bwswk loknai lokya hwnkhe tabuk ang nongno bai khe jora rw, jora rwi phunukgani do. Hwnkhe jaga phano kaisa naui last ni ya kwchani o phano rwi jora rwini mano. Tamo hwnkhe puilani hai kheno kaisa wire rasojaknai tei hai kheno naikha. Hwnkhe nugwi norok hwnkhe omono wire o romwi gojagani kaisa naui nai moto left side ni yak bai se romjak bwla hwnkhe muthubnai ta right side ni bai hwnkhe kisa phuwagwi. O jaga no left side ni omono saka tisa rohornai, right side ni no hwnkhe omoni bisingtwi danai ta. Kisa loose khainai soton kaham khai tai tongo do. Loose khai soton khe tai tongo, hwnkhe tamo omo cross wngwi tongkha, bai omo cross khe tabuk left ni no swkang muthubui nanai, right ni no hwnkhe saka tei hai khe rwui left ni no tisanai, right ni no hwnkhe buchuk naui o je left ni muthubjak tei bisingtwi daui rohornai. Hwnkhe omo bai omo, mane o kongsano hwnkhe omo hai khe rabwi thangnai se jora, omono hwnkhe tolaina se jora rabwi thangnai ta. Khe naidi, left ni no hwnkhe hai khaidi, right ni no hwnkhe saka twi tisadi, hwnkhe rabdi, bisingtwi daui soton kaham khaino wngkha ta. Kisa loose khai ko. Tei hwnkhe mang rabnai paiyasak yang saka, yang tola bo paiyasak no ma rabnai. Khe tabuk ta kaisa jora rwnai, omo to paikha, hwnkhe ta kaisa jora rwnai, omono hai khe khlai nanai. Khe yango hwnkhe tai twngsa asojak naui nai middle. Thaising hai, thaising hai, thaising hai. Sob somoi no left side ni no hwnkhe thebo, right side ni yak ni no hwnkhe. Tei hai khe do ta, hwnkhe left side ni tisa o, right side ni no hwnkhe o left side ni omoni bisingtwi do ta, tei rohor ta. Easy belai no, hwnkhe omtwi hai khe mang rabwi thangnai do, omtwi hai khe rab bainai ang pura, phunukha nongno rab baiwi. Eko finally ang rabwi pai baikha omo bag ni tola wngnai, hinkhe omo hinkhe ang lokmani hinkhe 20 ta nao do, 20 ta lok rwgo, tamo baksa ano sungo koita rok khe ra rok hinwi, lokmani hinkhe 20 ta, hinkhe eko tabuk hinkhe white bai design swnam sinai ta. Ang puila se mini bag rammani abo omo tei hai design no, hinkhe eko nainaidi yango thangmani kaisa norok nainaidi omo bo wire. Saka saka thangmani ya, yang kebeng ni wire no se nago joto last ni no homan khlaiwi bo bai. Hinkhe o jaga o ramnai left ni no hinkhe thepnai, right ni no hinkhe to left ni saka tei rwnai. Hinkhe o jaga o, o right ni no hinkhe left ni bisingtwi daui tight khainai. Tight khainai hinkhe ang oro chaita wire o rapnai ta, total chaita wire o rapnai. Omo bai hinkhe duita wngkha ani wire. Chaita wire o rapkha hinkhe design khum hai wngwi thango ta kwchar kwchar o. Omo khe duita wngkha, mane pink bai white charta wire rabgranai tei aboni pore hwnkhe rasunai. Puila hwnkhe norok rasuwi ta nadi do, charta kaya sak rasuwi ta nadi. Nai naidi kaham khe norok haino bujiwi thangnai. Bujiya wngwi tongkha hinkhe jodi video nai bar bar nai bujiya wngwi tongkha hinkhe comment khai sadi, kok kwrwi ang nokno 100 bar phwrwngnani raji tongo, but norok success wngdi, nai swrwngdi, ang amswkno naio. Tamo hinkhe omo bai hinkhe charta wngsinai, white bai je white colour bai pink colour no dalukmani eko charta wngkha. Charta wngmani pore hinkhe o 5 number no hinkhe o white homan khlai nadi do, white bai homan khlai rasuwi nadi ta. Tamoni hinkhe oroni simi design ongkhornai bwla. Ko rawi nakha. Khe tabuk haino hai white no nawi nai. O je rasuwi namani thaichuk homan khlai, abo bai teisa homan khlai hudi. Jate white bai white malainai jat ta. Go. To homan khlai nai. Oroni simi rabonai. Go. Oro jora rwo. O jaga o no kha khaio norok bujiya rok wngna hinwi. Aboni bagwi ano comment khai salaio je kuna rok bujiya rok hinwi. Video kaham khe nai naidi. Bujiwi thangnai. Jehetu norok ramna se rwngwi thangkha hinkhe ba design khaina bo rwngwi thangnai. Amswk kuthuk ya omo bo. Ang nokno kok sawi nai jeswk bujiri mano aboni sai bo double ni sai bo triple se norok video nai nai ani o rammani no nai nai bujiwi mannai. Tamoni hinkhe kok sawi ta amswk bujiri maya na video rogo to nai se swrwngnani nango. Khe tabuk oro haino hai charta swnamwi nai charta daluknai ta. White bai pink no. Khe aboni pore hinkhe white no simi rawi nanai twngsa buduk. Nai naidi. Omo rabkha hinkhe o jagani bo charta wngsinai ko. Dalukmani charta wngkha hinkhe omoni ganani je wire tongmani pink abo bai romwi nai homan khlai nai rawi nanai wire no. Puila wire rawi ta nadi ta, rayawi nadi. Khe tabuk oro haino hai jora rwnai. Ko o pink bai homan khlai nai nawnai. Hinkhe pink bai homan khlai tong phaikha hinkhe norok nugwi tongkha na white bai white wngwi thango ta. Ko o jaga thepaonai white bai pink no. Emne white colour hinkhe just colour bai phano milio do. Norok just colour phano mwchangya wngwi tongkha hinkhe white bai rabwi rwdi belai no naithogo. Ko o jaga o tight khainai. Omo tight khai painai. O jaga o bo charta swkang rabwi nanai, charta namani pore hinkhe haino hai rasui nawnai ta ang. Charta charta wngmani, charta charta pura khum hai wngo ta. Charta charta no rabkha hinkhe olo duita duita se wngwi thango abo. Khe duita duita khum wngwi thango ta. Kaisa kaisa nok wngwi thango. Khe belai naithogo. Omtwi hai design hinkhe agini simi ang rabo. Haiphano tabuk phano choli tongkho design. Kwtal kwtal design to phaiwi no tongo. Haiphano o design bo mane hamjak bai ta bui. Mo hinkhe hachalo tongtwtwi hinkhe pura khum hai wngwi tong bwla. Buthup buthup wngwi nai ta. Hinkhe tabuk omo bai hinkhe tinta wngkha. Tei kaisa rabkha hinkhe no charta wngsinai ani. Hinkhe omo kaisa rabkha hinkhe charta wngkha. Tabuk hinkhe ang pink bai o white no homan khlainai rasunai. Mane bo pink no hwnwi norok uansugwi tongmano bujiya hinkhe. Hinkhe o ganani pink kwrwi da. O pink bai jora rwui nai ko homan khlainai wire no raui naisinai ta. Khe tabuk ang yango wire raui rwkha, raui rwkha hinkhe ko omtwi hai wngwi thangkha ta. Khe ang tabuk jora rwi phunukgano. Khe ko tabuk hinkhe jora rwui nabaikha ta. Omtwi hai khe mang pura jora rwui nanai do, hinkhe jora rwui namani pore bahai khe rapnai abo swkang phunugwi risinai, tamni hinkhe ang ulo nongno tei phunukliya ta jora rwmani. O jora rwmani same kheno rwnai bwla. Hinkhe ang abo guriui rap bai sinai ta nongno phunukliya abo. Mai khe mangse rapnai hinkhe ba mane charta charta khe rabwi nari ta ko. O charta charta rabwi nari thaichung ang phunukma hai khe charta charta khe rabwi nakhe wngkha hinkhe o kuphur bai kuphur malai tongmani o kuphur bai kuphur no rabwi nama bai nai do. Kuphur bai kuphur no swkang rabwi nanani nango ta. Omo hai khe rai namani pore charta charta khe rabwi namani pore kuphur bai kuphur malai tongmani o kuphur bai kuphur no ma rapnai swkang ko nai naidi. O jaga kuphur bai kuphur hinkhe oro bo kuphur bai kuphur. Hinkhe oro bo kuphur bai kuphur. Jotono same se hinkhe ba ang amswk phunukliya ta nongno. Video logwi thangkha hinkhe norok bo naina selejaknai. Kuphur bai kuphur hinkhe o jaga bo tei kaisa kuphur add khaiya hinkhe abo bo kuphur bai kuphur wngnai ta. Hinkhe tabuk kuphur bai kuphur swkang rabwi namani pore hinkhe omo to charta charta khe rwjakya diba. Charta charta hinkhe o charta ni kwcharni middle ni duita no swkang simi ma rabwi nagranai, kwcharni middle ni duita no swkang rabwi ma nanai ko. Middle ni duita no swkang rabwi nadi. Ko duita no swkang. Duita no rabwi nakha hinkhe tabuk mo imo cross, Oi mokoro swngnai, hwnkhe mo bai mono rapdi. Hwnkhe omono swkang rabwi mananai. Khe yang bo mananai. Hwnkhe o je cross cross no swkang rabwi mana bai granai. Hwnkhe eko mote hai wngkha toro kisa chulo rogwi khum hai wngwi tongo, o jagani bo haino same middle o duita no ma rabwi nagranai swkang. Onek easy se. Norok amtwi hai khe mangsa ramnani hwnkhe bang nongno pura guri phunukliya hinwi nai. Video lognai se hinwi phunukha ta. Mwswk bai se video logwi tongkha hinkhe ba. Mwswk video kolok khe norok bo naina serajaknai. Khe same same se hinkhe ba hai ba na. Khe omono rapkha. Omo bai omo cross. Omo bai omono rapdi. Omo bai omo rapdi. Khe omo bai omo rapdi. Dara kok sai tongo, tei kaisa room o bag rok no khorang khlai tongna norok. Khe eko duita wngkha. Khe omono bo same no middle no swkang rabwi nadi. Hwnkhe yango hwnkhe oro white bai white swkang rap, white bai white swkang, white rabwi nai kok mane wng tongkha. Kok kwrwi tongkha, white bai white swkang rabwi nabai nai hai khe. Tarpore hwnkha hinkhe middle ni duita duita nawi nai rapkha hinkhe no amtwi hai wngwi thangbai nai do same. Hwnkhe ang rabwi nabai gana. Ang nokno jeswk jora phunukha, aboni pore o hinkhe ang video khaimaliya, haiphano norok cross cross no simi rabwi thangdi, tai kunu problem kwrwi, je cross cross wngwi tongo wire, tei kaisa bai tei kaisa wire, tei kaisa wire ni saka o kwlai tongo cross cross wngjak, abono simi rapdi. Khe tabuk hinkhe ang oro se rap baikha, rap bainai saka bai khe muthupnai naidi ko, homan khlaina baidi, homan khlaina mani pore o hinkhe bai khe muthupnai o wire no bai khe. Bisingo dai rohornai abo ta abo phunuknani nai tongo. Norok handle rok bo da ramnani rwngya, bag buduk rok bo da ramnani rwngya sadi, hinkhe ang bag buduk rammani rok bo phunuknai ta. Try khainai phunuknani nongno. Agi rogo hinkhe ang phunukjakno. Khe nai naidi bahai khe bisingo daui rohornai. Go boni line hinkha hinkhe. Go bahai khe daui rohornai ang bisingo phunukgano nongno. Mobile kisa camera stand loriwi tongkha hinwi thik khaina o tabuk hinkhe phunuknai ko. O je omo suja wngwi tongya da, bini suja eko yang, yo suja bwkhak daui rohornai do wire no. O wire kisa bara bara khe lainai de, amswk bara bo ta khaidi. Eko oro kaisa, oro kaisa, emni duita rogo daui rwkha hinkhe wngwi thango. Rwkha hinkhe tabuk yang tei khakchangni kwrwi da wire, abono hinkhe bini yang twi rohor nai ta, bini line, bini line hinkha hinkhe yango, yang phaisingo. Yango daui rohornai naitongdi, beser beser twi wire no daui rohorkha hinkhe no milip wngwi thango ta. Hinkhe char kona jat bag rapkha hinkhe teibo milip wngwi thango. Omo hwnkha hinkhe kaisa kuchuk kaisa bara hai khe bo rabwi mano. Abo hai hinkhe kaisa kuchuk kaisa bara khe rabwi maya. Omo haini saka design teibo naithok khe rabwi mano do. Design kwbangma no tongo, haiphano amswk design khaliya, mo simple design mo tei hinkhe jotono rabo, omtwi hai kheno ang bo rapkha tongmano. Daui rohorwi betlai kolok wngwi bara wngwi tongkha hinkhe raui rwdi do. Hinkhe omoni no hinkhe to yango dai rohornai ko bisingtwi. Kha khai norok morok hinkhe to rwngna hinwi nai. Hinkhe o bisingtwi daui rohornai. Duita hinkha hinkhe no wngo, duita rapjakni bisingtwi daui mankha hinkhe no tei kokya wngwi thango ta. Twi dai rohornai, omono hinkhe yang twi dai rohornai. Khe tei kaisa no bo omoni ganani no bahai khe ramnai, yang bini no jani jani line no dakha hinkhe no wngwi thango ta. Khe norok bo bag rabai mani pore omo bo nango hai diba na ramnani rwngma bai simi to wngya, omo bo muthupnani nango, milip khainani nango, naithoknani nango, hinkhe se bag complete wngnani, khe omorokno bo ang omtwi hai khe mangno rapnai. Yang ni no hinkhe yang dai rohornai, yang ni no hinkhe yang dai rohornai. Hai kheno ang ko finally rapbaikha ani bag, nai naidi. Ko buduk bo rabwi paijak, buduk rammani hinkhe ang phunukliya. Pura full video rammani phunuknani hinkha hinkhe 1 hour rokni bara wngwi thangnai video. Hinkhe jodi norok bujiya wngwi tongkhe ang abo hai khe phano phwrwngnai. Norok sadi 1 hour ni bisi video nainai da hinkhe ang nokno full khe phunugwi mannai. Khe tini bagwi hinkhe mwswkno o bag design norokno naithok saka sadi, omo gana o hinkhe mwswk bo hai sijakya ta bwthai, hinkhe jesa hachalo thango aswkno naithogwi ko naidi, hachalo thangkha hinkhe o buthup buthup wngwi nai bubar wngwi tongmani sijak horo ta. Khe malai phinai norok bai tei kaisa kwtal next tei kaisa bag ni video o. Aphuru norok design kwtal da naina muchung, haiya khe omtwi haino omtwi hai da tei kaisa design naina muchung, abo nokni thani se norok comment khaisa kha hinkhe se ang bag rabwi phunuknai da. So, bye bye.